Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Dipluso Langmang Ronghang LP School along lo thanbang atum lapen SMC lapen rong asar lapen rong arat atum along an pherangke atum kahumri dam. Lasonsi lakha 26 Duarbagori MAC keparlo Dipluso Langmang Ronghang LP School along kedamtang niphai 23 Chiti achiklo ningkan 2024 arni social media achotai along mate kaprek kaprek news channel along kapaklang pon lo kacharli aklimsomar atum aphan sangti kaparoi pu alam keklang aphuthak ko-an ahok ma pu aphuthak tongsekot pen pherangke atum humri damsi rat aphan klardak alam kapalongji aphan Dipluso Langmang Ronghang LP School along an humri damlo. Lasonsi penang an amonit atum ke amethang ale aphan mathasi angkur apholong alam chinidunde pin pensi kaprek kaprek social media achotai along pen video endunsi amethang social media achotai along upload pondet titi aphai dopik hangjanglo. Lason thakthaksi inut Langmang Ronghang arong amekar Ren Terang pu abangphu sitame alangli konatne kejui dam pen hem anatthu kachevangbom ahut Dipluso Langmang Ronghang LP School aklimsomar atum kasu-ot krai pen sangti kevan chejengron thekdun longsi alangli thangnat angkur apholong alam chinidundesi video endundet pen kaprek kaprek WhatsApp group along share det pen ajok non bangso a video rat ahongjai along chethangphluplo. Bangso alam ke aphuthak pherangke atum lo thanbang Philip Singnar aphan karju pater toksi ahok alamthe longponlo. Bangso along Langmang Ronghang LP School Headmaster Philip Singnar pen ahokpet alamthe kelongpon ke lason helo. School ahem along chodet chundet pen arni kesopik pen ajok school osomar atum abang amethang kecho-i akasu kachecham damlo, ajatlo lang chinglu damlang pusi neliphan permission nangchohangsi lang pachinglu damlo. Ahok laso ahut neli inut banghini themu chotchot atum aphan lang kachinglu damlo, ajatlo sangti asapso vanchomtha, tengki asapso kevak dokok. Lasi asapso mo lang chinglu tangdet pen kevang ahut kasu pen sangti vanchomtha pusi neli pudunchok. Bonta neli ke anuttin aphan ke bali vanrep tu puke pudunde. Bonta osomar atum abang an kecho-i akasu chepon krai amatsi anuttin ta lang chingludet pen kevang ahut ke sangti vanthu krailo. Sitame neli ke anuttin aphan sangti van krai tu puke pudunde. Inut banghini themu chotchot atum aphansi asapso vanchomtha pusi pudunchok. Lapen alang atengki kevak adim ta lahelo. Lapen laso kevak adim ta neli methang amatsi chebonai ponlo. Athe lang ke kaike apor ahut setame kadorkar thepik. La apotsi tongsekot pen neli methang amatsi asapso kaheno adim ke chebonai pondetlo pusi ahokpet alam mate klardak pen Headmaster Philip Singnar pen nangchethandun. Neli ladak Dipluso Langmang Ronghang LP School along neli media atum aphan kethan apot alamthe ke nelitum kadokave ta media along tang isi neli phan nangchoklo. Alam abang ke lapu lo jo. Neli school lang atengki along channel pipe tum ladak ke ajoine lang atengki along ase tumi somar atum chudai jindai pen kaso along neli chai aphan lang dam asi pu akhi de class bom lang exam sili bom lang asi atum abang along ano tengki lang ave ma sir pulo, ave jo senong bom lo. Te ko pulo, nai pulo. Tap te kimi vanlo, bonta laso tap along cement pen bali bi te chokpo, komat non ko nelitum langroi dampo sir. Langroi chok dampo pulo, neli student atum ke dambom, methang rong akhat along. Si, lapen dak si chinglu chingthi adim kedam asi neli ta bai ta dambom ma bom ma masi dam mai dampo ma pu dun che. Dam ma chingroi chinglu dam ma. Amatsi laso hala bali pen cement bi block pate chokpo pu abang. Laso ma abang pudun ma latum nangdang ke la tengki bali pong krai nang pusi hala thimi chot abang si pen khat tahai lo bon neli ta kadokave apu langroi dam-et pu ta chelangdun. Dede lo class kan te exam jite lang amatsi. Alam abang ke krai lo lo. Lasi kebonai adim ta do kali mo neli. paklang ipo la media atum patuli nang jo. Ker isi kephiting chok along. Ano det, badi ta ave. Dhela temang osomar kejui lo masi aning arong lo lang lo ani keso ka masi. Nang bali ke hum nang kong na puta hai. Chethedun long ke. Long la ba tang paten nang ke kali. Lasi neli Langpher chithi cholo. Lasi pu president kai ta dolang, kaprek atum ta dolang, pusi yo nelitum SMC atum ta do. Selang atum sitame, ko-an si ahok ma, lasi masi bali abang vanlo, neli abang le pu, pas kangtui atum aphan pu phasi bom, masi an chodang dete, kadang. An helo. Te, kisuman atum pini an koi lapuson si pi ho. Nanglitum nangli school along mane kam paklem are ready ti laso alam thak thak ko-an ahok ne kedamtang non ma. Ne lahai actually bahira kam neli te, lahai hoiteng sapha nangkok ti mane pini sapha ya ta pini asan la rong pen se nangpachok pini. Kedokok kola chipili pen pen si sapha ho de kedo seta kam extra ke neli pai. Bahira kam ke. Tumi ta neli actually ke bahira la moi ke pai. Te latum lang ada ke neli si dak tumi thang khat lang roi lo pasi latum kaita dam. Chinglu chingthi adim pina lo lang. Si lahai. Tumi ke nang-arju osomar ke nelitum langroi dam ponte, masi dam. Masi kasi la si pon lo lang mang ke. Dak lang dam ponte masi. Lang dam. Nangli men chai ko sir? Neli men ke Philip Singnar, dak nelitum sir school than dai. Nangli ningkan an do bo sir school than? Neli ladak lok si ha 2000 aningkan dai appointment nang. Appointment nang lok ke pining an 2024. Si ningkan ko la phli an lo sitame neli. Kethe an nang ke bor-i ponlo. Successful padevelop-ji aphan ako neli chinlang bang ke develop ta develop lo ma si chimatha. Tangte bang la, tangte lang lason ne chinilo. Ta la an atok pen ke neli bor-i ponlo. Neli ne nang kachimatha bang. Ta bang nang lang le mang ke kopi tong koson nang matha ne labang ta chinilo. Neli ne nang chimatha bang ke padevelop ponlo ma. Chimatha. Non sitame nangtum thelang di lahai pi pi pi. Nang pastor hem sitame neli. Dak appointment neli aphrang dak school masi kedun ba. Sitame neli dun te dak school hem ape. Non dak Puthengpi arong, Puthengpi arum pini si charli. Dak masi neli dak charli ba. Masi neli ta ko dak masi longle phir masi. Non bang ke neli ta anke padevelop ponpo masi matha matha ponpo. Si non neli chelang bang ke develop ta develop. Oi, government non rap lo. Te sir, nangli student bang bang an non ma ke? Student 41 lo. 41 tadi. Chok. Lapen halapu rong asar sitame kedamtang anta lapuson lo charli osomar atum aphan ason ason akam ketoi puke thekdun longle pinlang lapen arju ta arjudun longle pinlang pusi Langmang Ronghang arong lapen arong asar sitame ningjepo. Lapen lapuson ahok alam long pameme ako ke rat achotai along paklangkledet nangji pusi choningri padopo. Neli sitame ladak school president iklo. Oke lapu itum asar kethan alam sitame itum arjupon longlo. Neli ta president, ke president sitame atumi ada ke neli ta ahok alam apot neli dam pi pon neli ta theng longle. Hoitu hala to thai dunde atum tame isi alam ke, neliphan president aphan tame nangphan sik. Nangji pulote neli si, ya, school along ba ke bi hinu tame neli si lang bomlo, bomdam tang si tame. Lasi mo lapu, alang sir tame thanlo. Abali kenai ya sabe. Osomar atum kasu chicham dam pen pavan kra. Lo arni bang male ketoi ve ke kali. Neli sitame ahor dak ati pen neli ta chelang dunbom. Ako lahai school compound pen neli sitame neli tum sitame student pen pen klem hur hur ta dun. Ako actually ke mo pen pulo sir pulo. Chainong nangkekok atum ba chainong pini nanglutpo pu lake ahok, ahok iklo. Dak ason ason athengpi dopik sitame nelitum Managing Committee SMC member atum pen itum chitim khatpo, Bandurubar ave nangtum theklong pai kevak saisi. Apotsi nelitum ni pen channel nanglo chok pitik lason ko ke lasi lahai apat atet he arta kami iklo. Lasi Bandurubar itu kok asonte channel pini nang joklo tahai le. Lasi lapuson neli non kedamtang an pu sir aphan kethekdun long student aphansi konat ne bhara kam ketoi ta ho pini abangke neli theklongle. Ahok alam. Nanglitum abangke theklongle. Neli abangke theklongle. Neli president amalik lo. Neli ason akam ketoi jongsi bhara akam jongsi ketoi pute neli master aphan tame neli kachek kita power do kichu de ki complain nangji neli ta power do. School a president neli lo. Neli aling sitame neli nangliphan neli kichu nangji a power do. Apotsi neli mek hini pen neli akai neli theklongledetlo. Apotsi neli thangta complain joklo. Atumi ason ta atumi ke neli ta neli ba detlo, arni ta supik osomar atum la thangkok lang chingri ta mi la ancho det pen laso si master lo pen si thanlo. Si abadi asap sap pavan chong. Lasi lamdel neli natum lo bal. Lapen halapu Langmang Ronghang arong amekar atum an sitame lapuson kam kepaklem loklok puke thekta thekdun longlelang. Lapen arjuta arjudun longlelang pusi pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. Lapen Dipluso Langmang Ronghang arong LP school ke aphrang penle langdamlo pulote kacharli punon lapen school ahem punon nonsi kachingthur amo ta kedo thulo pusi ningje rinti. Lasi lapuson kemesen lo thanbang aphan nongno kejopi ke ning dukpiklo pusi hadak arat atum pen ningje pon rinti. Patumi nangli rong school ladak Langmang Ronghang LP school along. Ane sangti paro eret pu. Laso alam thak pen pada me kedamtang an tame kam paklem eret pusi koi pilo nangli gaonbura koi hin pen pilo. Theklong ason do ma? Ave neli ke theklong ason. Ha, theklong neli kedamtang ta kam paklem eret pu kya de. Sukra ya ko purok prak lahen ke master ba. Sukra pili ne ban heng dak pai ave pili ne ta ne to hin ke sara pilo. Ta neli dua school dua ko dua. La pini pini pa jino temple ko ni pai kang pai do se ko ta ha. Lahai ta toi toi ko tenan gaonbura hoi hin pen pilo ai ke theklong ason do ma? Theklong. Pini gaonbura hoi hin pen ason ane pini video kani la papu pen theklong pen plot ane puthai plot atum aphan ane hin pen pilo. Neli puji ke lason ke meme ma keklem nangne. Pada apathai kong sena, selam lang ke lo, lo ya. Kini dak akam ke lo, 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 ke lang. Kena ma ke lo ke lang lo master. Matha lo. Kedamtang anta alangli than mesen si thek kono. Mesen si thek kono. Nangli abangke dak rong ke. Pene dak rong amen ke. Nang nang ha. Ma gaonbura. Jala atumi sangti paroi alam ta pe photo paroi nang. Atumi sangti paroi paroi mane la neli ta chini de neli bang la de photo ma jo. Si kala pipe sudak pulo lasi. Sino lo ka gang la ja sa lo ko lo de. Lo ko lo ko lo de. Ta ko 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 lo. Lo pa de lo ta la ko ja ko lo. Na yo ta. Lo lo ko sa. La tangan ta mane thek ma la. Lo le ka de ko. Lapen halapu Dipluso Langmang Ronghang arong LP School along Headmaster Philip Senar aphan angton alam chininepin pen nongno kejo abang Ren Terang sitame rong asar lapen rong amekar atum aphan lapen lo thanbang Headmaster Philip Senar atum aphan an sitame puthot alangli ahin pen neli chokchedetlo pusi diya chohangpon thulo. Duarbagori pen Edverson Kurpo, Karbi Anglong News Channel. Langber, tu chetongdam pen kira. Langroi lang si, tumar tum di mati mane sangti papu krak ya le. Alangli ke mane, mane, neli sopi ta do mane jum sen san ya lo sema ga. Ke la pulo ma chonghoi lo alangli so de, ya le. Mane alangli so lang ya de, ba TDNC tu, mane tu mai so di lang ro le bang. Mane ka tu enen de. Enen de ma bang mane tu kai to le. Te laso abali kepapu krai, laso video abang nangli, pade nanglitum la KSMC president abang nangli teacher aphan pachini det. Ha, pachini ni ta an matha dam, tong he kita he. Mane, ma, ai, ni, te nang se laso video en nangkok kedamtang tame, lapuson akam ne klem pon thek pon thek dun long ma. Thek, thek, pini lo he, lason ke, mane, matha le le, lason. Pini ya lo. Kedamtang ta klem mane toi bon puya si kematha ma mate kethek dun long. Thek abang ke thek long le la. Lai ti ba la ni ang thek long. Nangli men sai sa. Nangli rong ke. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.